obungenaphakade. Amen. Ngiyacela mina ungafumana uncedo uprofete ligqirha lucela inyani zodwa. But empheko kosuku sizonke kuwe. La kuthatha lunike isiphongana esincinci. Lithi hayi manje ufunxa nje manje ufunxa nje. Egwada. Igqirha hayi manje uqaphula nje uhambe right. Kanti uloga in kwi-code kaSathana eza kulidisela phi ebomini obusesihogweni obungekho kunaphakade ngoba ubomi bethu abupheli xa siphuma kulona umzimba but buphela phi kuThixo. Abupheli, abugugi, abuphelele, akufiwa. Ukufa kuthi akukho. That is why iBhayibhile akamthumanga uThixo unyana wakhe ukuze aligwebe ihlabathi. Umthumela uYesu ukuthini? Lisindiswe ngaye ihlabathi. Hallelujah. Amen. Alutimoto ijongayo umnye umlamleli phakathi kwabantu noThixo ngubani? Mbizo. Akekho omnye noma ungancedakala kubani la muntu lomnceda akazukwazi. Ngiyamkhumbula utata wakho wathi kwenye igame andikhathali noma ngaphiliswa kusoja kodwa mazibe u-antichrist. Ingathi uphile kamphile ndivuke ngithi still sem-antichrist.